Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala al-musannif hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad al-Ghazali rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumi, halaman 86. Masih adab tentang kita hendak guring. Dan baca olehmu ketika hendak tidur akan doa, Bismika Rabbi wada'tu jambi wa bismika arfa'u faghfir li dhanbi Allahumma qini azabaka yawma tab'atsu ibadak Allahumma bismika ahya wa amut wa a'udzu bika min syarri kulli dhi syarr wa min syarri kulli dabbatin anta akhidhum bi nasiyatiha inna rabbi ala siratim mustaqim. Mun kada hafal nih tuh Allahumma bismika ahya wa amut kah. Amun kada hafal juga Bismillahirrahmanirrahim. Yang paling baik 21 kali. Tapi nang bagus ini nang sempurna Bismillah 21 kali sambung dengan bacaan ini. Bismika Rabbi wada'tu jambi. Artinya, ya Allah, dengan namamu aku letakkan lambungku ini, dan dengan namamu pula aku akan mengangkatnya. Bangun artinya. Maka ampunilah dosa-dosaku ya Allah. Maka ampunilah dosa-dosaku. Ya Allah, jauhkanlah aku daripada siksaanmu di hari Engkau membangkitkan hamba-hambamu. Ya Allah, dengan namamu aku hidup, dan dengan namamu aku mati. Aku berlindung denganmu daripada kejahatan segala yang mempunyai kejahatan, dan dari kejahatan segala makhluk yang melata di atas muka bumi ini, yang Engkau menguasai ubun-ubunnya. Sesungguhnya Tuhanku adalah di atas jalan yang lurus. Nah, itu makna daripada doa yang diajarkan Nabi kepada kita ketika kita hendak guring tadi. Amun kada hafal Allahumma bismika ahya wa amut barang. Amun kada bisa juga kalah kekanakan nih. Kada hafal nih tuh. Nah, bismillahirrahmanirrahim barang. Baca 21 kali. Maka makna daripada yang kita baca sepanjangan tadi itu akan diberikan Allah dengan berkat bismillah tupang. Kita dilindungi daripada setiap nang jahat. Kita dilindungi daripada binatang-binatang nang melata, nang mana selama kita guring itu selalu dalam penjagaan Allah. Bismillahirrahmanirrahim 21 kali. Itu Allah karena menjaga kita. Ada riwayat mengatakan Allah mengirim malaikat yang menjaga kita, menjaga rumah kita, menjaga keluarga kita selama kita guring nang itu. Bismillahirrahmanirrahim 21 kali. Ada mengatakan harus sekali napas aja. Wah, lapah benar nih tuh. Ada sarana nang sekali napas bismillah. Karena membacanya pulang belaju-laju pas kada pas bacaannya. Bismillahirrahmanirrahim sekali napas dia 21 kali. Karena membaca cepat, membaca belaju-laju bacaannya kada pas juga.
Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Nah itu bahina kada bapa jua hajua. Bismillahirrahmanirrahim itu ada terkumpul pada Bismillahirrahmanirrahim itu barataan kalam Allah, barataan makna rahasia kitab Allah. Kan Allah menurunkan kitab itu ada 4, Taurat, Zabur, Injil, Quran. Maka makna daripada 4 kitab itu ada dalam Al-Quran. Kemudian makna Al-Quran ada dalam Fatihah. Makna Fatihah ada dalam Bismillahirrahmanirrahim. Nah di Bismillahirrahmanirrahim itu rahasianya di mana pulang? Di ba, huruf ba nito. Samuaan dengannya. Ba itu maknanya lil isti'anah, dengan pertolongan Allah. Samuaan yang ada nang ini, samuaan yang ada ini dengan pertolongan Allah. Jadi dengan Bismillahirrahmanirrahim kita diingatkan bahwa apapun pekerjaan kita, apapun gawian kita, itu bisa terjadi dengan pertolongan Allah. Kita kawa hadir ke majelis taklim, kita kawa membaca salawat, kita kawa berzikir, kita kawa memuji baginda Nabi, samuaan dengan pertolongan Allah. Nah jadi bila merasa nang kaya itu, lalu ngarannya kita ini kada memandang diri lagi, tahindarlah kita daripada ujub, tahindar kita daripada sifat ujub. Ibadah yang diingat di dalamnya itu pertolongan Allah. Ibadah seorang hamba yang mana si hamba itu ingat ketika menggawinya itu adalah semata-mata pertolongan Allah, maka itulah ngarannya yang disebut as-siratal mustaqim, jalan nang lurus. Nang diisyaratkan dalam Al-Quran, ihdinas siratal mustaqim, tunjukilah kami, maksudnya tetapkanlah kami pada jalan yang lurus, tetapkanlah kami pada jalan yang lurus. Nah sebelum ihdinas siratal mustaqim itu apa kalimatnya? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan engkau kami na'budu, beribadat. Nah ini syariat ngarannya. Jadi syariat tetap jalan, kita sembahyang, kita puasa, kita berzikir, kita bersalawat. Ini syariat kita, usaha kita. Sakira Allah cinta lawan kita. Namun syariat itu kada cukup, syariat itu kada cukup lagi sekira menjadikan kita dicintai Allah tuh kada cukup lagi syariat nang itu. Karena orang nang beingkut di syariat aja kaina bisa ujub, merasa bangga dengan ibadahnya, merasa hebat dengan ibadahnya. Sebab inya ma'amalakan dalail sahatam sehari asa hebat. Sebab inya kawa sembiang tahajud mulai jam 3 malam sampai subuh kada beguringan asa hebat, asa mulia diri, asa baik diri. Nah perasaan merasa baik itu adalah sifat sombong nang dibenci oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Seorang hamba apabila merasa dirinya baik, merasa dirinya hebat, itu hamba
berada dalam kemurkaan Allah, berada dalam kondisi yang dilaknat, dibenci oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah paling ada ketujuh, hamba-hambanya nang sombong, hamba-hambanya nang merasa hebat daripada orang lain, walaupun merasa hebatnya itu dengan ibadat. Malahan Allah lebih suka hamba yang merasa hina, yang merasa kadada apa-apanya, walaupun perasaan hina itu timbulnya dari maksiat. Nyata kalau ini hamba nih maksiat, lalu inya merasa hina, merasa kadada harga dirinya, merasa supan ninya. Jangankan lawan Allah Ta'ala, berdapat orang yang saleh gin supan ninya, berdapat orang yang baik gin, bahkan berdapat tuan guru hajanya supan asarigat. Nah itu perasaan sangat dikatujui Allah. Jangan mahindar, aku aja sesupan aja bilang lawan guru aja, artinya kayaknya supan aja karahuan sidin ini perasaan kita nih. Nah mencari perasaan nang itu nusa kira ada itu disuruh. Karena apa? Karena perasaan itu sangat disenangi oleh Allah. Ujar guru, secara zahir keadaan yang paling dicintai Allah, keadaan yang paling dekat seorang hamba kepada Allah ketika sujud, itu secara zahir. Tapi secara batin keadaan yang paling dicintai Allah, keadaan yang paling dekat bagi seorang hamba dengan Allah adalah ketika inya merasa hina. Jadi perasaan itu patut kita cariin itu. Jadi jangan sampai aku aja supan berdapat guru, supan berdapat sidin nang itu aku hina benar. Nah memang itu nang dicari. Saya kira ada perasaan itu timbul. Amun kita merasa mulia, amun kita merasa hebat, nah itu nang Allah kada katuju lawan si hamba ini. Nah jadi ada cukup hanya na'budu. Kalau kita nih terlalu ke syariat, kayaknya gugur, kayaknya kita gugur. Man tafaqqaha bila tasawufin faqad tafassaka. Siapa fikih haja, syariat haja tanpa hakikat, tanpa tasawuf, faqad tafassaka, maka sungguh dia jadi fasik. Jadi fasik, nya kada sadar inya selalu tagawi maksiat, tagawi dosa besar. Nah itu fasik ngarannya. Tapi sebaliknya lagi, wa man tasawwafa bila tafaqquhin, siapa bertasawuf berhakikat bila tafaqquhin, tanpa syariat, tanpa fikih, faqad tazandak, maka bisa jadi kafir zindik. Hakikat melulu saraba Allah. Napa ikam kada sembahyang, Allah mahandaki. Napa ikam mencuntan, Allah mahandaki. Nah itu jadi zindik, jadi kafir itu. Jadi kada cukup hanya syariat, kada cukup hanya hakikat. Mesti diseimbangkan nang dua nang itu. Syariat jalan, hakikat jalan. Iyyaka na'budu syariat, wa iyyaka nasta'in hakikat. Iyyaka na'budu, akan engkau kami beribadat, itu syariat. Tapi kami nang mana nang beribadat nene? Kami nang mana? Kami nang nasta'in, kami nang selalu dapat pertolongan Allah, kami nang selalu ditolong Allah. Bukan kami nang mana, kami nang merasa hebat, bukan kami nang lepas dari Allah, kada.
Jadi dalam beribadah itu nang dipandang bukan kaminya, tapi pertolongan Allahnya. Pertolongan Allahnya nang diingat. Nah, jadi ibadat jalan, tapi pertolongan Allahnya nang dipandang, bukan tak pandang kaminya, bukan tak pandang akunya. Jadi ketika sembahyang, bukan aku nang sembahyangnya nang dipandang, tapi pertolongan Allahnya kepada aku sehingga akunya kau sembahyang. Pertolongan Allahnya itu nang dipandang. Nah, jadi bila seimbang itu hanyar disebut as-siratal mustaqim. Nah, dikatakan siratal mustaqim itu adalah jembatan yang halus daripada rambut, lebih tajam daripada mata pedang. Orang berjalan di jembatan yang halus. Lihat ya, orang-orang ahli sirkus, kau berjalan di atas tali, kau berjalan di atas kawat. Kenapa? Karena ini bisa menyeimbangkan dirinya, tubuhnya. Nah, kayak itu juga siratal mustaqim itu adalah keseimbangan antara syariat dan hakikat. Nang jalan antara na'budu dan nasta'in. Nah, inilah sebenarnya nang dikehendaki dengan ucapan bismillahirrahmanirrahim itu. Bismillahirrahmanirrahim, dengan pertolongan Allah. Jadi mesti disuruh kita hendak sembahyang hendak apapun disuruh berbismillah, hendak apapun disuruh berbismillah. Sakira kita ingat kita kawa menggawi ini dengan pertolongan Allah. Dan apabila kita kawa mengingat itu, maka setiap kali kita nih menggawi apapun pekerjaan, bila kita ingat kita kau menggawi pekerjaan itu dengan pertolongan Allah, walaupun secara rupanya, secara zahirnya itu gawian dunia, tapi itu jadi ibadah. Jadi ibadah nih tuh, dalamnya ibadah nih tuh. Hendak makan, bismillahirrahmanirrahim. Ingat aku nih kawa makan dengan Allah. Amun kada Allah nang menolongi aku, kada kau angkat tangan menyuap makan. Kada kawa mengunyah nang ku makan. Kada kawa menaguk nang ku makan. Tapi dengan pertolongan Allah ayo, tangan ni kawa mengangkat makanan, muntung kawa baungap, gigi kawa mengunyah, tanggurukan kawa menaguk. Berapa banyak orang yang dicabut Allah nikmat semacam nang itu, nang di rumah sakit, ayo. Ada kawa apa-apa sampai nang impus nang masuk, ada kawa lagi tangan lama, muntung kada kau baungap, muntung gigi kada kau mengunyah, nang beretnya nih rakungan kada kau menaguk, kau disuapi tapi kada kau menaguk rakungan. Bila kita hartan makan tuh ingat nang kayak itu tuh zikir khafi ini tuh zikir nang tersembunyi nang ganal pada zikir jali. Hartan makan berzikirnya, walaupun secara zahirnya tuh gawian dunia makan itu, tapi jadi ibadahnya. Guring itu juga ingat bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, dengan pertolongan Allah nang maha pengasih maha penyayang kawa guring jadi ibadat. Guring tuh jadi ibadat. Keluar rumah bismillah tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billah, atau kada hafal itu bismillahirrahmanirrahim aja, tapi ingat tadi pertolongan Allah, jadi ibadat mak. Keluar itu berjalan tuh jadi ibadat. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Jadi ujar ulama, jadi apa rahasia daripada Fatihah itu pada bismillahirrahmanirrahim. Nah,
Rahasia pada bismillah itu ada pada huruf ba tadi. Ba itu lil isti'anah, minta pertolongan artinya. Rahasia pada huruf ba itu pulang ada pada titik noktah. Titiknya nih toh. Nah, mal murad bin noktah, apa yang dimaksud dengan titiknya nih toh? Huwa nur sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah nur sayyidina Muhammad yang merupakan titik awal dari kejadian alam semesta. Ibarat orang malukis toh. Tik je titik dahulu hendak nulis apa? Mula lukisan gunung. Pasti awalnya titik dahulu. Pasti awalnya titik. Nah, titik alam ini adalah nur sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi orang yang lebih hebat itu napaknya kada memandang dirinya lagi, kada memandang gawiannya lagi. Yang menjadikan Rasulullah adalah wasitatul uzma, perantara teragung antara dia dan Allah. Maka yang dipandangnya adalah Rasulullah samuaan. Ketika inya beribadat berkat Rasulullah, ketika inya berzikir berkat Rasulullah, ketika inya bersalawat berkat Rasulullah. Bahkan orang-orang seperti yang itu inya bisa melihat berkat Rasulullah, inya kawa mendengar berkat Rasulullah, inya kawa bepandir berkat Rasulullah, inya kawa berjalan berkat Rasulullah, inya kawa makan berkat Rasulullah. Kenapa? Karena semuaan alam ini dijadikan Allah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangankan nikmat-nikmat nang semacam melihat, mendengar, bepandir, bebacaan, beribadat, bahkan nikmat wujud seorang aja dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, orang-orang yang seperti itu orang yang karam dengan nurnya Rasulullah sehingga mereka bersuara, lau hujibtu an Rasulillah tarfata ain ma'adatu nafsi minal muslimin. Seandainya aku terdinding daripada Rasulullah sekejap mata, aku kada ingat lawan Rasulullah sekejap mata. Dalam beribadat kada ingat Rasulullah, nang diingat seorang aja, berarti aku kada Islam, syirik ngarannya aku. Ujar orang nang itu, ujar orang semacam itu. Nah, nang penting kita ini ingat bahwa kalau kada kawa batin kita seperti orang-orang yang kaya itu, kita ingat saja bahwasanya aku nih kau beribadat dengan pertolongan Allah. Kenapa pertolongan Allah datang lawan diaku? Padahal aku neng ini banyak dosa, padahal aku nih banyak maksiat. Kenapa muntung konang banyak dosa neng ini, muntung konang banyak maksiat neng ini nih, ditulungi Allah sehingga kau berzikir, kau bersalawat, kau menyebut asma-asma Allah nang mulia. Padahal muntung kon ini rigat benar, tapi Allah menulungi muntung kon ini. Allah hakun memberi taufik hidayah kamu muntung kon nang rigat nang ini untuk bersalawat kepada Rasulullah, untuk berzikir menyebut asma-asmanya yang agung, asma-asmanya yang mulia. Kalau kita berzikir tadi kalau la ilaha illallah, la ilaha illallah, ini muntung kita nih nah kau berzikir nah. Kenapa? Maka muntung kita nih rigat, maka muntung kita nih banyak dosa. La ilaha illallah itu ada mengembang, la ilaha illallah itu kunci surga. La ilaha illallah itu kalimat yang paling dicintai Allah. Sesuatu yang paling dicintai kada mungkin diletakkan ke mulut, kada mungkin diletakkan ke tempat nang rigat. Pian beisi utas nang harganya larang, atau pian beisi perhiasan nang harganya larang, maulah dianda ke pecirin, maulah dianda ke sampah, kada mau. Sementara la ilaha illallah itu adalah kalimat yang paling dicintai Allah, kalimat yang paling disukai Allah. Lalu kenapa Allah mau
menolongi muntung kita nang rigat nang ini untuk mengucapkan kalimat nang paling dicintainya nito. Kalau kita berzikir deh, kalau kita berzikir tambah tadi salawat pulang, maka salawat itu adalah sesuatu nang digawi oleh Allah. Innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah bersalawat dan malaikatnya kepada baginda Nabi. Lalu Allah menyuruh orang-orang yang beriman untuk bersalawat. Artinya Allah memilih siapa-siapa hambanya nang menjadi kenyataan daripada bersalawatnya aku kepada kekasihku Muhammad. Tentu itu ada sembarangan, pilihan Allah nih tuh orangnya. Pilihan Allah muntung-muntung nih tuh. Kenapa? Sebutin aja rahasianya. Karena pada diri kita ada sesuatu yang paling dicintai Allah, ada sesuatu yang paling disayangi Allah, dan itulah jadi pandangan Allah. Allah kadang memandang muntung kita, Allah kadang memandang diri kita, nang dipandang Allah nih dalam diri kita nih ada nur kekasihnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka nyatalah artinya kita kawa beribadat, kita kawa melakukan taat, kita kawa berzikir, kita kawa bersalawat karena pertolongan Allah. Kenapa mati Allah menolongi kita? Berkat Rasulullah. Nah, ya Allah, berkat Rasulullah. Kemudian Allahumma antal awwal falaysa qablaka syai'. Wallahu a'lam.